banyak sekali pantai yang tersembunyi di daerah Gunung Kidul, Yogyakarta. Salah satunya adalah Pantai Dringi, pantai yang dikenal sebagai Pantai Perawan yang saat ini sudah ramai dikunjungi oleh para wisatawan lokal. Eksotisme dan keindahan Pantai Dringi dilengkapi dengan perahu-perahu nelayan yang bersandar terlihat jelas pada saat waktu sunrise terbentang. Banyak pantai yang cantik di bagian selatan daerah istimewa Yogyakarta, tepatnya di daerah Gunung Kidul. Salah satu jajaran pantai yang bisa menjadi pilihan ketika berkunjung ke Jogja adalah Pantai Dringi. Pantai Dringi masih belum terlalu sepopuler Pantai Parangtritis, Pantai Baron, Pantai Depok, atau Pantai Indrayanti. Akan tetapi, keindahannya tidak kalah dengan pantai-pantai lainnya. Kondisi Pantai Dringi cenderung masih bersih, alami, serta belum banyak dijamah oleh para wisatawan lokal. Pantai Dringi berlokasi di Desa Banjarjo, Kecamatan Tanjung Sari, Kabupaten Gunung Kidul, Yogyakarta. Pelelangannya tutup sampai Kamis, ada acara Dringi, Pantai Dringi. Saat pelelangan, jadi kita kalau mau bakar-bakar sini, jadi nelayannya gitu. Sisi barat pantai mempunyai pesona yang tak kalah eksotis dengan sederetan perahu bercadik tertambat. Beristirahat sejenak setelah semalaman bergulut dengan ombak laut pantai selatan. Pantai Dringi juga merupakan kampung nelayan tradisional. Karakter ombak yang lebih kuat dan langsung menuju samudra tanpa karang menghalangi, jadi tempat yang tepat bagi para nelayan untuk jalur berangkat dan pulang melaut. Dringi adalah sebuah kampung nelayan yang sangat indah. Pantainya sedang besar ombaknya semalam, soalnya ada bulan purnama. Ini banyak warung-warung di Dringi, jadi jangan takut nggak kehabisan makanan. Kita ke pantai. Biasanya ombaknya gede gini nggak, Pak? Enggak ya? Karena semalam bulan purnama gitu ya.
Yang ini gede temennya, Pak. Dianjurkan untuk berwisata menggunakan kendaraan pribadi apabila kita ingin berkunjung ke sini, karena sangat sulit menemukan kendaraan atau angkutan umum menuju pantai yang satu ini. Lokasi pantai ini cukup jauh dari pusat kota Yogyakarta. Akan tetapi, jarak tempuh yang cukup jauh tersebut akan terbayarkan dengan keindahan panorama alam yang begitu indah di pantai ini. Karakteristik Pantai Drini memiliki butiran pasir yang putih agak kecoklat-coklatan, ombak yang sedang, dan air yang biru jernih di bagian bibir pantai. Pantai wisata ini dikelilingi oleh tebing-tebing tinggi yang banyak ditumbuhi tanaman hijau. Alhasil, pemandangan di sekitarnya menjadi sangat asri dan indah. Timur pantai, tebing-tebing berbaris gagah, berdiri angkuh seolah menantang penguasa laut. Dipadu dengan pulau karang, maka sebuah laguna yang elok pun terbentuk. Terjaga dari amukan ombak, menjadikannya tempat nyaman untuk mandi air laut, melemaskan otot-otot yang telah lelah menyusuri pulau karang. Komposisi air berwarna biru kehijau-hijauan, dengan dinding dan pulau karang yang mengelilingi, serta beratap langit biru ditambah pandangan yang bebas menuju lautan lepas. Di pantai ini, kita bisa bermain pasir, berjemur, atau menikmati panorama alam yang cantik. Jika berkunjung sore hari, kita juga bisa menyaksikan indahnya sunset di tengah laut, atau bila kita di waktu subuh, kita bisa menikmati sunrise di balik perbukitan, dan kita bisa menyaksikannya dari karang yang menonjol ke tengah laut yang telah diberi akses untuk para pengunjung. Jangan lupa abadikan foto di Pantai Drini bersama keluarga dan teman, karena pantai ini juga kerap dijadikan spot foto pre-wedding bersama pasangan mereka. Setelah berkeliling pantai, marilah kita beristirahat di gazebo-gazebo kayu beratap ilalang, menikmati kesegaran air kelapa muda sebagai penghilang dahaga sembari menunggu ikan hasil tangkapan layang matang dibakar. Kita bisa beristirahat di gazebo-gazebo kayu beratapkan ilalang. Dan jangan lupa untuk memesan makanan atau jajanan makanan yang dijual oleh masyarakat di sekitar sini, karena gazebo yang ada diperuntukkan agar ekonomi di sekitar Pantai Drini dapat berjalan. Beberapa warung yang ada menjual olahan seafood segar tangkapan nelayan, atau kita bisa memesan makanan lain yang ditawarkan di sana.
ada sesuatunya juga. Insya Allah dia kita ke sana ya. Pasang kemarin ya, 26 ya. Kita main ke ada sebuah pulau yang dapat kita kunjungi bila sedang surut, dan saat ini sudah dibangun jembatan agar kita dapat ke pulau tersebut. Pulau kecil yang letaknya tak jauh dari bibir pantai ini merupakan sebuah pulau yang terbentuk alami dari bebatuan karang. Pantai Drini menjadi salah satu pantai istimewa di pesisir Gunung Kidul karena sebuah pulau kecil di tengahnya membagi pantai menjadi dua bagian. Konon di pulau tersebut banyak ditumbuhi tanaman santigi atau sentigi. Masyarakat di sini biasa menyebutnya Drini. Itulah kenapa pantai dan pulau tersebut diberi nama Drini. Bila laut sedang surut, kita bisa pergi ke pulau. Tak perlu menjadi climber untuk memanjat karang, karena tangga-tangga beton telah dibuat untuk mengantar kita sampai ke atas. Dari sini, pemandangan kita bisa menyisir seluruh pantai Drini, melihat gunungan alang-alang atap gazebo hingga sederetan perahu nelayan. Semua tampak mungil seperti miniatur bikinan kurcaci. Kini tak ada lagi pohon Drini, yang ada hanyalah pandan laut yang memenuhi setiap jengkal tanah berebut hidup dengan rerumputan liar. Pulau ini juga sekaligus memisahkan sisi timur dan sisi barat pantai menjadi dua karakter yang berbeda. Bagaikan manusia berkepribadian ganda, satu sisi tenang dan lembut, sementara di sisi lainnya keras dan garang. Bener, ke laut aja lu mantan. Lepas sekali samudra Indonesia ini. Selain menikmati pantai yang indah dan bersih, kita
kita dapat bergembira di atas kano di tengah ombak laut. Harga sewa kano hanya Rp50.000 saja dan waktunya tidak ditentukan. Artinya, kita bisa bermain kano di pantai sampai puas. Jangan takut dengan ombak yang ada di spot tempat kita bermain kano, karena karang-karang alami telah menghalangi ganasnya ombak pantai selatan, sehingga ombak di Laguna Pantai Drini tidak berbahaya alias kecil-kecil. Thank you.
suatu kodok tempat kita membuka tenda, oke? Indo seneng. Kita bisa camping atau berkemah di Pantai Watu Kodok. Lokasi ini terletak di bukit yang tak jauh dari Pantai Watu Kodok. Dan Drini hanya berjarak beberapa ratus meter saja dan terletak di balik karang pandang bila kita ingin melihat sunset atau sunrise. Kita bisa mendirikan tenda dan menikmati sunset, sunrise, serta pemandangan yang indah dari sini. Pantai Drini akan memberikan kita wajah indah dari pantai Dek 2. Pantai Drini akan memberikan kita wajah indah dari pantai-pantai Gunung Kidul, Yogyakarta. Sehingga kita memiliki foto dan kenangan yang akan membuat iri para teman serta kerabat kita yang belum pernah berkunjung ke sana. Pantai Drini, pantai perawan di Yogyakarta dengan keindahannya yang masih alami.